aallarteqqipparput, malinnaaffigisavut tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma T-41 Aasianninngaanneersoq. Tassa ukioq manna pissartanngorniunnerni siullermeerluta T-41 Aasianneersoq takusussanngorparput. Aakua Nagdlunguup arsartuisa allattorsimaffiat, sungiusaasup allassimaffia taanna naqqinneqarumaarpoq. Tassa sungiusaasuuvoq Isak Høy. Aqqanuka Reimer, aamma kinguliaqataa Lars-Erik Reimer. Makitsereermata maannakkut unammineq aallartissinnaanngorpoq. Tassa unammineq aalajangiisuusussaq Nagdlunguamut. Nagdlunguaq pinngitsoorani ajugaasariaqarpoq. Uani unamminermi semifinalimut ingerlaqqissaguni. Aammalu qulakkeerinnissaguni. Qulakkeerinnissaguni. Taavalu illuatungaani T-41 aamma periarfissaarpoq. Taamatut ingerlariaqqinnissaminut. Kampi siulleq taakkununnga pingaartorujuuvoq. Holdit katitingaaneri eqqarsaatigalugu isumaqarpunga T-41 aamma inissisimalluartoq. Kangaatsiarmiut, Qasigiarmiut, tamakkuninnga Ilulissarmiortaqarput aamma. Aamma Ilulissarmiortaqarput qujanartumik. Tassa ajunngilluinnarpoq aamma. Tassami piffissaq kingulleq, piffissaq sivisujunnaareersoq isummernissamut ilumut pissartanngorniunnerit naggatarneqarnissaannut peqataasinnaanerlutik. T-41-miut aperineqarnikuupput peqatigiiffiit arlallit aamma taamatut aperineqarneranni. Taamaattumik tassa taanna illoqarfinni assigiinngitsuninngaanneersuni taamatut katersisariaqarsimanerat tupigisassaanngilaq. Suu. Kisianni aamma amerlasuut T-41-mi arsaqataareerput. Nagdlunguarmiut aallartippaat. Nick Reimerip tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. T-41 ilummut nalullugu maannakkut aallartittussanngorpaa. Tassa Aasianniut timersoqatigiiffiat Tupilak aamma ukiorpassuarni nunatsinni pissartanngorniunnerni peqataasareerpoq. Aamma pissartaaneq aqqusaareernikuuaat. Aammalu taassuma saniatigut pissartanngorniunnerni inissilluarnerit uiminnanniunnerit aamma aqqusaartareerlugit. Tassa soorlumi peqatigiiffiup atiata kisitsisaatigut takuneqarsinnaasoq ukioq 1941 Aasianniut timersoqatigiiffia taanna aallarnerneqarpoq. T-41 ataasiarluni nunatsinni pissartaanikuuvoq. Pissartanngorniunnerit GPU-mi taaguuteqartumik ingerlanneqartalernerisa kingorna. Taamatut T-41. T-41 massakkut periarfissarsioraluarpoq. Tassa aallartinnermiit arsaaffiup affaani T-41 saassussiffia tungaanut massakkut malunnarpoq. Tassa arsaq suli assakaasoq målmandip tunniussimammagu. Peter Berthelsen maannakkut siumut. Tassa T-41-miut siulliuffigineqaraluarpoq, Ken Lars Reimerimik. T-41. Tassa Nagdlunguarmiut aallarteqqaartui ippassami sanilliutissagutsigit allannguuteqartariaqalernikuupput Max Filemonsen ippassaq anisimaqqaarsinnarluni aammali isernermi kingorna aamma ajunngivissumik arsartoq ullumikkut isersimaqqaarpoq. Tassa Kaali Lund Mathiussen ippassaq nujaartoornikuugami nissumigut, taamaattumik ullumikkut peqataasinnaanngilaq. Tassa nujartoornaviunersoq suli paasinngilaat. Aap. Maannakkumut suli peqataasinnaasutut nalileqqavaat, kisianni ullumikkut arsaqataassanngitsoq aalajangerneqarsimavoq. Max Filemonsen. Siumulaannguaq. René Eriksen Petersenip Niels Patrick Jensenimut tunniuteriaraa iluatsinngitsuulaareeraa maannakkut Nagdlunguarmiut. Aamma uani unamminermi isersimaqqaartuuvoq Hans Peter Bars. Nummer 9 kiatilik. René Eriksen Petersen maannakkut Max Filemonsenimut tunniussaq, Max Filemonsen iserteriarpaa. Målit, arsarli sangujartorpoq målit qimakkiartorlugit. Aamma arsaannermi malinnaasartutoqqat ilisarsissinnarsipput una T41 målimiittua tassa Knud Petersen. Qasigiannguarmiut timersoqatigiiffiat Kussak sinnerlugu aamma unammeqataasarnikuuvoq aammalu ukioq 2002 Kussak maani Ilulissani pissartanngormat aamma taamanikkut unammeqataasut ilagivaat. T41 maannakkut. Arsamik ingerlassuatit sunniaqqaalaartussaassaagut. Uumali atia nalunngilarput. Knud Petersen. Alangaarsinnaavarput. Nick Reimer. Marliliaqamminut Lars Reimerimut. Tunumut Nick Reimerimut. Tassa ippassaq unamminermi takuarput unammineq aallartimmat, assersuisuni tunorlersaalluni Nick Reimer inissisimavoq. Taavalu unamminerup ingerlanerani paarlaasseqattaarneri pereeriarmata unammineq naammassivaa siuarsimasuulluni. Siuarsimasuulluni. Peter Leibartilu. Aap. Peter Leibarti. Ippassaq aamma ajunngivissumik arsarpoq, aamma una arsaq maannakkut tunniussisoq. Carl Louis Sandgreen. Peter Leibartimut. Peter Leibart. Katu Madsen. Ippassaq aamma isertitsisunut ilaavoq. Nagdlunguaq UB-83-imut Upernavimminngaanneersumut ajugaammat. Katu Madsen isertitseriarpoq målilli uniorlugit. Minutsit arfinillit siulliit tassa isertitseriarnerit arlalialunngoreerput. Katu Madsen periarfissarsiornialeraluartoq. T41-minngaanneersup Johannes Stockip arsaq siulliuffigalugu anisereeraa teqeqquaninngaanniit arsaq aallartikkiartussallugu. René Eriksen Petersen ippassaq UB-83-imut unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq taaka piareeriartorpoq. Uani unamminermi Nagdlunguaq assamooqqaalaarpoq, anori sakkortunngikkaluarpoq imatut malunniuteqarujussuarnavianngilaq taama sakkukitsigiinnassaguni. Suu. Siumut arpatassiissutigineqartoq Akkajuk Jeremiassenip angumerinngikkaa. Assukkavoq taanna. Aap. Akkajuk. Aamma Nagdlunguami massakkut allannguutaasa ilagaat Hans Peter Baarsi. Nummer 9-mik kiatilik. Massakkut. Max Filemonsenimut arpatassiissutigineqartoq maannakkut T41-minngaanneersup Mads Poulsenip siulliuffigereerpaa. Mads Poulsen arsamik ingerlatsiniarnermini akornuserneqarpoq, taamaattorli sinaaniit T41 ilummut alutsissaaq Aqqalu Sandgreen. Assammik arsarnermi taanna nalunngilluarparput. Nummer 9-mik kiateqarluni. T-41 sinnerlugu unammeqataavoq Aqqanuka Reimer. Tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngilaq. Ungaterpiaanut Lars Iversenimut tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat. Nallinnguaq siumut allatilluni piareersarpoq. Klimaatsim periarfissarsingajalluinnarpoq. Kisianni T-41-miuni Mads Ole Petersenip siumut aqutaa. Nallinnguarmiunik siulliuffigineqarluni. Nick Reimer maannakkut Carl Louis Sandgrenimut, Kunuutaaq Isaksen. Nikorfaannarluni ullumi unnuk manna sila pueqqorpoq. Lars-Erik Reimer isertitsivoq. Tassa T-41-miu Patricki utaqqisoralugu unikaallassamik. Kisianni arsamut attuumassuteqanngimmat Lars-Erik Reimer taamaalilluni isertitsivoq. Unikaallassimangakkaluaruni immaqa angusinnaagaluarpaat. Aap, tassa immaqa aamma misilittagartusiartornermi tamakku ilikkarneqartartut ilagivaat, dommeri sigganngippat siggarnissaata tungaanut uningani tamaviaaginnarnissaq. Taamatut isertitseriarnissamik periarfissaqalernermik kinguneqartumik pisoqarsinnaanerani. Aamma massakkut periarfissarsilluinnaraluarpoq Katu Madsen. Suli periarfissarsiorpoq. Tunumut. Kunuuteq. Katu Madsenimut, Katu Madsen qeqqanut. Nick Reimer tassanngaanniit misilissinnaavaa. Aamma piukkuuttappasikkaluarpoq. Nallinnguarmiut eqqissitiallatniaraamik tunuatigut arsarneq aallarteqqittarpaat tamatigut. Kunuutaaq Isaksen, Niels Patrick Jensen arpatassippaa. Linjedommerili aalaterivoq. Utaqqisimasoq nalunaarlugu aammalumi dommeriusoq siggareerpoq. Arsaq inississinnarlugu. Taakku T-41 arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Tunniuteriarneqartorli iluatsinneqanngilaq Johannes Stockip. Tunniuteriakkit iluatsinnginnamiuk. Nick Reimer kingumut Niels Berthelsenimut. Annak Nallunnguarmiut arsaq ingerlateriarpaat. Illuatungerpianut Max Filemonsenimut. Kunuuteeraq Isaksen. Carl Louis Sandgren. Nick Reimer. Lars Taamatut Reimer. Tunuarateruusaarsinnarlutik arpatasseriarnerit Nallunnguarmiut aamma aallartisarniarsarilersarpaat. Suu. Soopi Hans Peter Bach. Passarsaqataanngilaq. Aamma nukissaarluarpoq. Aamma sungiusaqataalluarnikuusoq nalunngilara. Tassa minutsit 13-issaat maannakkut ingerlavoq. Nallunnguaq ataaseraaqqavoq Lars-Erik Reimerip isertitaanik. Tassa minutsit qulaaluit ingerlareertut. Isertitsivoq massakkut. Nallunnguamik periarfissarsiorpoq. Niels Patrick Jensen. Imukanneq. Lars-Erik Reimerimut. Peter Leibart. Hans Peter Bars. Karl Louis Sandgren. Knud Terry Isaksen. Isaksen. Tassa. Nukinguteqarpallaaratik Nallunnguarmiut tunioraateruusaarput. Kenneth arsaarneqarlutik. Kenneth aamma Lars-Erik Reimerit arsaq tigoqqikkaluarpaa tunniuteriagaali iluatsinngitsoq. Sialuitoqartut annertusiallalaartarput kisianni imatorujussuaq siallinngikkaluarpoq, immaqa sialuarnermut taamaallaat taaneqarsinnaasumik maannakkut. Maaniittut miniuvoq. Massakkut usimi taama oqartarpusi. Knud Petersen. Arsaq tigusinnarlugu maannakkut siumooriniassalluni piareerpoq. Hans Peter Bars. Animut. Arsaq qisitiallappaannaasut. Tassa nikittaqattaapallattarput. Tunniussanngoqattaarlu aamma pisiutissaammat taamatut arsartoq maluginiarpara. Arsamik tigumminngitsut. Nikerarnerisiuk taamaasilluni arsamik tigummisuusoq tunisassaaruppiarneq ajorpoq. Maannamut, suu, ukua minutsit 16-ingajaat siulliit ingerlareerneranni Nallunnguarmi arsamik tigumminerujussuuvoq. Tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat T-41-minngaanneersup Mads Poulsenip maannakkut avammut tunniuppaa. Tassa Maasi iluliarmiuuvoq, kisianni Aasianni GUX-imi naammasseqqammerpoq. Målip saavaninngaanniit Nallunnguarsias T-41 arsamik aallartitsissaaq. Nallunnguarmiut Max Filemonsenertaata arsaq anisereeraa. Peter Leibartip kingumut Niels Berthelsenimut. Carl Louis Sandgren. Knud Terry Isaksenimut. Peter Leibart. Lars-Erik Reimerimut tunniullugu. René Eriksen Petersen. Periarfissarsiornialersoq. Akornuserneqarpoq. Mads Poulsen. Mads Poulsen. Suli maannamut sukataarluarpoq. Aqqanuka Reimerimut arpatassiissutiginia. Tunniunniarneqalernerata nalaani sakkortuallaamik sakattaasoqarsimasoq dommeri naliliimmat T-41 arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Arsaq inississinnarlugu Johannes Stock Mads Poulsenimut tunniullugu. Mads periarfissarsiorpoq. Aqqalu Sandgrenimut. Arsaq tallimik attorneqarsimasoq Nallunnguarmiut kalerriutigerpalukkaluarpaat taamaattorli. Nalaatsornikkut pisoq dommerip oqaatiginnguatsiarpaa. Tassa aamma T-41 inissinniarnera soorunami holdeqatigiimmik sungiunniaqqaarnissaanut atorpoq. pingaaruteqarpoq. Ukua. Suu tassa. Iligiinnik nutaaniklusooq pilersitsiniarnerluni taamatut arsartussanik katersisimaneq taamaasilluni aamma iligiit immaqa sungiukkaluttuinnarlutillu unammersuarnerit naammassiartussaajunnaarsivaat. Suu. Max Mille Mogensen. Maannamut Mads Poulsen taakani ajunngivisumik akornusersuisaqattaarpoq. Suu. Aammalu arsaq siumut ingerlanniarnerani aamma arsaq ingerlalluartarlugu teqeqquaninngaanniit tamatigorluinnangajak taakanngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissatillugu. René Eriksen Petersen aallartitsisuusartoq taaka piareerpoq. Aqqa Nuka Reimer kisimi T-41-miut maannakkut siuarsimatinneqarpoq, sinneri tamarmik assersuisarfiup eqqaaniipput. Oj. Periarfissarujussuaq Carl Louis Sandgreenip pissarsiarigaluarpaa. Aana nutaaq. Oj. Hans Peter Paasik pissarsiarigaluarpaa. Knud Petersen arsaq inississinnarlugu. Maannakkut. Siumoorusoq Lars-Erik Reimerip siulliuffigivaa, Katu Madsen. Periarfissarsiorpoq. Max Filemonsenimut. Max kimukanneq Knud Isaksenimut. Knud Eqqap Hans Peter Paarsimut. Aamma Nagdlunguaq tunioraannissaminut inissaqartitaalluarpoq. Minutsit taama, minutsit 20 siulliit ingerlareerneranni Peter Leibhardt periarfissarsiorniartoq maannakkut arsaatsiarneqaraluarpoq Lars Iversenimit. Lars Iversenillu arsaq anisikkaa sinaaniit. Lars Iversen aamma sukataallaqqittukasiuvoq taanna. Qangali aamma takusarparput. Aamma siornatigut Kussammi arsartartuunikuuvoq. Massakkulli Kangaatsiami najugaqarluni. Tassa massakkut aallartinnermi Nagdlunguup illersuisarfiata tungaaniinnerugaluarmat massakkut T-41 illersuisarfiata tungaani annerusumik. Peter Leibhardt arsaq aammaangajavippaa. Suu. Kisianni taama målimiittuusoq misilittagartooq aamma nunanut allanut unammisartunik peqataasareersoq Knud Petersen eqqissilluni arsamik utaqqilluinnarluni siumut aamma arpatassiilluaraluarpoq aammami. Suu. Eqqumooramik. Suu. T-41-miut taama. Kisianni aamma aqisinertoreerami. Aap, aap. Qangali. Taqqisimasoq seniorterinaappaavoq. Minutsit 22-ngajaat maanna tassa ingerlareerput. Nagdlunguaq maannamut ataaseraqqavoq Lars-Erik Reimerip isertitaanik. Arsaq aaneqareermat maannakkut arsaanneq aallarteqqissinnaanngorpoq. Mads Poulsen. Aajuna T-41 periarfissarsigalluinnaqqissaarpoq. Mads Ole Petersen periarfissarsiorniarnermini appakaatigalluinnaqqissaarmat. Niels Patrick Jensenip arsamik ingerlatsiniarnera Lars Iversenip sakkortuallaamik akornusersormagu. Tamanna arsamik aallartissanngortitsinermik kinguneqarpoq. Takanna aamma Nick Reimer issiavoq. Ikiorneqartariaqartoq dommeri ussersorpoq. Alliariat. Jens Peter Jakobsen, Ilulissarmiut 1200. Aap. Takanna anniarpasippoq singernermigut. Imaluunniit seeqqumigut. Massakkut piareersartinneqartoq takusinnaavara. Fleischer. Immaqa. Miki Fleischer. Piareersartinneqarpoq. Takussavarput paarlanneqarnissani, imaluunniit taarserneqarnissani, Nick Reimerip pisariaqartissaneraa allatut ajornartumik taaka marluliaqamminit eqisimaarneqarluni aniartorpoq. Miki Fleischer aamma. Siornatigut aamma malummik arsartuunikuuvoq. Taava aamma ukiorpassuarni K-33-milu malummilu arsartuunikuusoq ilisarisimavoq. Aap. Lars Mammaaq. Suu. Aamma pissartaaqataasarnikuuvoq. Suu. B-67 sinnerlugu pissartaaqataanikuuvoq. Ataata. Suu. Tatikula. Massakkut Nallunnguarmiut arsartuunilluteqqippaat. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissalluni piareersarpoq. Katu Madsen, René Eriksen, imaluunniit Niels Patrick Jensenimut, qeqqaniippoq aamma René Eriksen Petersen. Niels Patrickilli iserteriarpaa Knud Petersenimut ajornartorsiutaanngitsumik. Aamma Knud Petersen naatsorsuillaqqittuugami arsamut. Tassa Nallunnguami arsaq pingaarutillit ullut tulleriiaat anillattaalaarput. Suu, Kaali Lund Mathiussen ippassaq aniinnartariaqarnikuuvoq. Taavalu ullumikkut Nick Reimer, kisianni takujumaarparput aniinnartariaqalernerani pissutaasoq. Pueqqormat qinnutiginnguatsiarpaat Nallunnguarmiut arsaaffik qimallugu Nick Reimer qiiananngitsumukarsinnaanersoq. Taanna aamma paasinarluarpoq, taamatut qusersimatilluni qiianartumiinnaveersaarnissaq aamma pingaaruteqartarmat. Suu, aamma ullut tulliuttuni soorunami inuffasarsinnaanerit allallu eqqarsaatigalugit. Mads Poulsen tunumut målmandiminnut Knud Petersenimut. Carl Louis Sandgren tunumut målmandiminnut. Peter Leibart periarfissarsiorpoq. Kingumukanneq Lars-Erik Reimerimut. Hans Peter Paas. Miki Fleischer. Tunumut. Knud Terry Isaksenimut. Tassa inissisimaneq nutaaq aamma Nallunnguup sungiunniaqqaalaassavaa Carl Louis Sandgren talerpiata tungaani nerulluni unamminermi aallartikkami. Taava Nick Reimerip inissisimaffigisaani taakani saamiata tungaaniinnerulluni maannakkut inissisimalerpoq Kunuuteeraq Isaksen. Tunorlerpaajoqatigalugu. Uteriittuinnaallutik. Suu. Max Pele Mogensen. Aammalu Mads Poulsen. Mads Poulsen taakku arlaannik aatsaannguaq siulliuniupput. Minutsit 29-ssaat maannakkut ingerlavoq. Muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni isertitaq maannamut ataasinaagallartoq. Lars-Erik Reimerimit isertinneqarpoq. Kisianni aamma isertitat appernissaannut Nagdlunguaq periarfissarsillattaagaluarpoq, kisianni minutsit arlalialuit kingulliit T-41 måli qanillivallaartanngilaat. Johannes Stokki assut akimmiffigisarpaat. Suu. Aqqalu Sandgrenimut tunniullugu, Aqqalu Sandgren qeqqanoorivoq. Iliminilli tunisaqarani Niels Patrick Jensen. Lars-Erik Reimerimut ingerlaannaq utertinneqartoq. Tassa Johannes Stokki illortaarivai René Eriksen Petersenikkut. Minutsit 30 siulliit tassa ingerlareerput. Suli tassa Nagdlunguaq arsamik tigummineruvoq. Unamminerup tamaanga killinnerani unammineq aallartimmalli. Kisiannili aamma arsartumik paarlaasariaqartarnerup kinguneraani inissisimanertik nutaaq aamma sungiunniaqqaartussaavaat. Kunuutaaq Isaksen. Niels Berthelsenimut. Ai. Aana T-41 isertitseriarnissaanut periarfissarsilaaraluarnera Niels Berthelsenip asserluarpaa. Nalaatsornikkut pisoq. Aqqaluka Reimer. Qeqqanoorniarnermini iliminik tunisaqanngereersoq. Nagdlunguaq maannakkut periarfissarsiorpoq. Ilimaginngisamik pisoqariataapallaleraluarpoq. Suu. Aamma. Unamminermut soorunami taamaattut tulliani peqqinnginnissaanut aamma ilinniutaasarput. Kisianni soorunami naatsorsuuminaattuaannarpoq. Massakkut. Nagdlunguarmiut arsaq eqqissiitiallakkallarpaat tunuata tungaatigut. Kunuutaaq Isaksen. Saama. Max Filemonsenimut apatassiissineqartoq. Knud Petersenip siulliuffigivaa. Tassa målit saarpiannguaniiginnarani aamma sassaqataalaarnissaanut piareersimaffigilluartartuugamiuk. Suu. Aammami akiani Nagdlunguup målimiittoq aamma taamaappoq. Peter Berthelsen. Suu. Ippassaq aamma arsaannermi UB-83-imut arsarnermi Peter Berthelsen ilaatinneqallattaajuarpoq. Suu. Kiumuungaatsialaarlugu taamaalluni aamma unamminermi suliassaqarujussuanngikkaluartoq taamaattoq peqataatillattaajuarlugu ippassaq Nagdlunguarmiut arsarput. Tassa soorunami kukkulalluttaarnermi imminnut piumaffigisaqattaarpasipput. Nilliasaarlutik. Pitsaanerusariaqartumik. René Eriksen Petersen. Kimukanneq Knuuteeraq Isaksenimut. Max Filemonsen. Filemonsen tassanngaanniit misilissinnaavaa. Akunnattuutsiarporli. T-41 sukkasuumik saassusseriarnissaminut periarfissarsiorpoq. Hans Peter Paarsimilli akornuserneqarpoq, taamanilu aamma mianersoqqussummik nittaavigineqarnermik kinguneqarpoq. Remi Geislerip aallarunniaraa periarfissaq takkutinnginnerani. Aap. Tamakku oqartarnerat professionel frisparkimik. Aap. Hans Peter Bach mianersoqqussummik tunineqarpoq. Dommeri aalaterivoq. Tassa måli. Linjevagti. Linjevagti. Maannakkut periarfissarsioqqipput Nagdlunguaq. Tassa paani massakkut Nagdlunguup illersuiffiata nalaaniinneruleqqavoq arsaq. Suu T-41 imminut sungiunniarneq aammalu aallartinniarneq aqqusaaqqaarnikuullugu. Taamatut sassarteriartuaarusaarput T-41-miut. Suu. Minutsit quliinnanngorneranni muminnissamut. Aamma pissanganaq qanoq nukissaartiginerat. Kampi tamaat eqqarsaatigalugu nalunngilarput kisianni aamma. Kinaluunniit aamma Nagdlunguup aamma ajorsaarusinnaalerpoq. Eqqaamiorisatsinni. Aap. Aamma paarlatsissaqarput suli aamma. Suu. Pisariaqalissappat isumalluutigineqarsinnaasunik T-41-miut. Suu. Aamma arsamik tigumminngitsut nikeqarnerat unikaallaammeqqasutut ikkami Nagdlunguarmiut arsartuini T-41-llu paarsiniarnermini qanilliimeqqallugit taamaattoq René Eriksen Petersen aana mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartussaassaaq aamma taama pisoqarpoq. Aatsaannguaq pisup assipajaavatut ippoq una. Suu. Taamatut ulorianartumik pisoqalinnginnerani taamatut unitsitsineruvoq Johannes Stock. Johannes. Taamaasilluni normu 6-imi kiatilik T-41-meersoq. Illortaani mianersoqqussummik. Ajalaarpaa. Aap. Suu. Ilaqutariinni eqatigeeqqilerpat taanna eqqartorneqarama. Juullikkunni. Lars-Erik Reimer. Isertitseriarpoq, målittoraarpai, aammali Knud Petersenip tikini kivikkamiulliuna. Suu. Aamma taakku imminnut unammisaqarnikuugamik. Suu. Qungujunnertalerpaa. Miki Fleischer tunumut. Tassa målimiittuusartut taanna ilisarnaatigivaat avalassimasunut sanilliullutik. Ukioqqortunerumaartarput. Ilaa. Målimiittuusut ilai. Ilaatigut ukiorpassuarni tassa målimiittuusut unammeqataajuartarput ilaanni unikaallassimalaariarlutik aamma peqataaqqittarlutik taamaattumik. Ukiorpassuit unammisartuuneq atorsinnaasarpaat målimiittuusut. Taamaappoq. Usornaq. Knud Terry Isaksen. Maannakkut immikkut sassarsiorpoq Katu Madsen. Lars-Erik. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Aamma takanna Lars-Erik Reimer, immaqa arsaatit naqquini Singernermigut eqqorneqarsimavoq. Mads Stokimik. Ullutinneqarluni. Karl Louis Sandgreen målmandiminnut. Knud Tore Isaksen. René Eriksen Petersen. Ilumut sassarsiorpoq saamimminut inissinngujoorpaa isertitseriarsinnaalluni. Aamma aana isertingajalluinnaqqissaarpaa. Arsaq anivoq. Taamaattumik målip saavaninngaanniit T-41 arsaq maannakkut aallartitsissaaq minutsit arfiniliinnanngorneranni. Uminnissaq sioqqullugu kisiannili tassa Nick Reimerip annernera kingorna uninngalaartoqarnikuuvoq takussavarput, muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartumi, dommeri sivitsuusimassanersoq. Mianersoqqussummik tunineqarnikuuvoq taanna. Mianersoqqussutit aappaat pissappat. Unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarnermik tamanna kiuna. Mianersoqqussutit marluk unamminerup ataatsip iluani pisut, unamminerup tulliuttumi peqataasinnaajunnaarnermik kiunneqartarput. Aamma massakkut arsaq ingerlappaa taanna Mads Storch, Johannes Storchimut, Mads Storchimut. Mads Storchikkut Johannes Storchilu qatanngutigiipput aamma. Aap. Knud Terry Isaksen. Minutsit sisamat sinnilaaginnalerpai. Muminnissamut peqqutaalaaginnarpoq sivitsuilaarsimasinnaanersoq. Hans Peter Paas maannakkut ilaminik tunisassarsiorluni Knud Terry Isaksenimut, Knud Terry Isaksen Niels Berthelsenimut. Carl Louis Sandgreen. Miki Fleischerimut tunniunneqartoq. Miki maannakkut tunisassarsiorpoq. Taamaattorli aamma akornusersuarneqarluni Mads Poulsenimit. Mads Poulsen muminnissaq sioqqullugu ajunngivissumik arsarpoq T-41-mi. Suu. Sukataarluartorujussuuvoq. Suu. Akornusiilluaqattaarpoq. Talerpiata tungaatigut Nagdlunguup arsamik ingerlatsiniarnerani. Aamma Nagdlunguup rivalitoqarigamiuk taanna. Mads. Aap. Taamaattumik sukataangaatsiarpoq soorunami. Ajorsaarusinnani. Soorunami pingaarutillit taamaappoq. Siumut arpatassiissutiiniarneqartoq Peter Leibartimit siulliuffigineqarpoq. Minutsit marluk sinnilaarlugit amigaataapput. Takussavarput dommeri sivitsuisimassanersoq. Minutsi ataaseq sivitsuissutaassasoq dommeri ussersorpoq. René Eriksen Petersen. Peter Leibhardtip arajutsigamiuk. Suu. Sukkut arpatasseriarniarneqarnerluni. Kisianni oqilaqigami aamma aallarsaruni imaasiallaannaq. Suu. Angusassaanngitsut ilagivaat Peter Leibhardt. Taava arsamik ingerlatsigaamik. Soorlu arsaq nipunngasaq tamakku. Alutornarluinnartartut aamma arsartartut. Kisianni aamma takuarput muminnissaq sioqqullunga arsaannerani T-41-miut aamma arlalinnik oqilasoortaqarput. Aamma arpatassinneqariarlutik aallarsarluarsinnaasunik. Taanna. Aamma periarfissagissaaqattaarput massakkut. Imangaat iserteriarsinnaavaa Niels Berthelsenip aamma piareersimalluarpoq. Aana unammillertaat. Suu. Akornusipallareerpaa. Tassa. Ajaasiit Mads Poulsen, Max Filemonsenimut muminnissaq sioqqullunga assorsuaq unammivoq. Svend Eriksen Petersen. Katumaassinimut, Katumaassinnip Lars-Erik Reimer arpatassippaa, taannali Knud Petersenip siulliuffigivaa. Knud arpavissorpoq. Suu, Knud arpataartajuussorpoq. Minutsi ataaseq sekundillu 30 amigaataapput. Muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartup naammassinissaanut, tassa minutsit 45-nngorpata suli minutsimik ataatsimik dommeri sivitsuilaarnikuuvoq. René Eriksen Petersen, tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa, saamimminut inissippaa. Ai. Målilli uniulaarlugit. Sangusaangaatsiariarluni. Aap. Iserteriaraluarpaa. Sekundit 30 missiliuinnarlugit amigaataapput. Muminnissamut piffissap naammassisoq nalunaarlugu dommerip siggarnissaanut. Knud Petersen. Tassa qeqqa qaangaatsiaqalugu siumoorpaa. Remi Geisler. Pavia Sistad, Mads Poulsen. Tassalu muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartoq naammassimmat minutsit 15-it missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut maannakkut piffissaqarput. Måli ataaseq qanorluunniit uani unamminermi pisoqarsinnaavoq. Minutsit 45 kingulliit malinnaaffigissallugit. Unammineq suli ammasorujuuvoq. Pissanganarniarpoq. Taamaattumik qilanaarluta minutsit 45 kingulliit aallartinnissaat minutsini 15-it minulaarlugit sivisussuseqartumi utaqqereerutsigu Ilulissat Arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Angutit inersimasut isikkanik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat suliffeqarfiit uku aningaasaliisoralugit aallakaatinneqarpoq. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbanken pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Illit Forsikringit Sillimmasiisarfiit aningaaserivimmik sorlermik sullinneqarnerit apeqqutaannani illit aalajangersinnaavat Sillimmasiisarfik sorleq atussanerlugu. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass.